Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti adda panagbiag da Bernard, idinto ta addaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaalan na, tapno agbalin an alatak ti anak na ni Mario, nga agbalin a chess player. Kabayatan na, tinulungan ni Sally ti gayam na ni Bernard, tapno makastrak kas atleta. Rinaam ti coach ti kinaalibtak ni Bernard nga agtaray. Isu a kinalkal na ti sigud, a record da itoy. Kat dita, naamuan ti coach, a sigud gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At da ka di pariko, titikata ni Bernard, Mrs. Oh, da kayo matgayam dayta, coach. Kaya't ko mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nula ka mga bag, Mrs. Uray manuti itid ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan da dayta panggapyo, at dalagat ang ma-disqualified ti anak yun. Kasta ka di. Lipatan mo tinaibaga, coach. Mangrabraba kaklaag. Kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isu kano ti kalaingan nga agtaray ti grupo da, mami. Day talakot taray? Masapul asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan ang nalalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan na nga ay ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa'y anababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa'y akanayo na kanwa. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadwa ni Bernard, mami. Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon ang kakuyog ni Bernard. Kapinanom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapinano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka di ti agdamag o kapinanom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka di ti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad, Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard. Napanakisalip, nana. Barang mga bak, kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin na nga atleta. No palarong pambansa, basit pa'y nana. Ngam no makadano nan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan mo't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na. Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, atari kagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tari kagayan da, ti kinalatak tinagan da. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana. Iso ka de, nga kagumaan ti amo tayo, nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, iti panunok na. Nasauna nga men, nalatak to tinagan ti anak na, no makadanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok, at kinalatak ti tarigagayan ti daduma. Kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis.
Intun malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, mabalin la kumaadwa ti pakisalipam, Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ang saan ka numat ang mabalin. Mabalin la ko ma, sir. Sana bale, lalaingam. Intun Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ayam. Ang amno ditoy, saan pa ang mabalin? Numangaba ka ditoy, sika ti ipan mi iti Olympics. Lalaingak, sir. Wala, agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip intun malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, duha nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach. Isugayam nga inasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden iti tinarayan, kayat namanen a makiswimming. Isumot ti mabannog, mami. Saan mo tasika? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di a mga habak dayjay a Bernard. Kunada mo't analaing, mami. Ngata, amangan mo't numangan iti kilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agayayam. Awan, sir, inakon. Coach, mapanak mo't iti diso, amabalin ko ang makita ti anak ko. Numabalin la ko mga agyanak iti asidag na. Saan mo't nga ron amabali? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dakit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yumot iti monitor. Kan mabuya yumot lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Hala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka din. Mapantan iti oval. Uwen, sir. Laglagi pang tibiling ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwen, sir. Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Kaya naganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ha? Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ado ti makalingad. Sapay nagpudot ditoy. Inak man biit ijarwar. Adda dagiti atleta a nakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ayam at track and field. Umasinagak man. Ni Bernard J. Maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakumbuda ang nakasaganan at umaray. Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Mark? Yes, sir! Sige, Bernard! Taray! Bernard! Kasla ang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day jay. Ay, linabsan na amin ang kakadwana ang nakisalip. Sige, Bernard! At, ne, Takan iti asidip ti finish line. Pag-iden! nagpartak at talaga. Pinugsat ng tinay Kabil Alinas iti finish line. Isutiin mo na.
Nakit di kita ti anak ko. Ay sigurado ang mga bakman. Apay ngay. Matan-awak dito'y tawa. Bumasbasit mo ti piya sa ti anak ko. O delikadon sa mo na. Madiday to yan. Ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingatanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat no naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salbag na dya kalaman na. Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan at talaga. Sa dino ka diti na kay kamangam, adayon sama kabsat, Ijay Bisayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta dyan anak mau. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga rod kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang impet tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka diti pakaangayan na, sir? Ti ko na dakat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sabali nga ibagada. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta si kati champion. Rumbang lang si kati mapili ang makisalip iti Olympics. Makaungot na mawag ti amo tayo. Agimpake tayo kanumot iti prutas. Tapay, ang makaungat. Lakmawatan. Awamot basol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mo. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mario isong agpupudot. Ang mga no pang ipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Eh, lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics, ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali ngamin tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kaya't ko kadi ang makapanak iti Olympics, nanang? Pangalaan tayo met ngay iti aramatem. Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang? Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay, siya ti pangisagutam. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. No, sana agapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka laang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Si kati kapatgan kanyak. Si kati kapatgan agayem. Kablaawan ka, tasi ka kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti maraton, sir? Nalaing kan ngagtaray. Kanayon kamat ngag-jogging. Takanayon ka ngagtaray ti kabambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit kuno ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, ado ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man mat ti sa balingay ayan.
Anyan to nga ta, ti pagbanagan ni Bernard. Papagayam, di uliwayan adinggen, ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Bernard, iti ayayam anak isalipan na, idinto tanapaay mat ni Mario, iti Chess. Naibaga ti coach kan ni Bernard, amay santo da ito'y asumabak, iti Olympics. Iti may sang aldaw, addain singasing ni Coach Cruz, kan ni Bernard. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kaya't kumot nga padasan ti basketball, sir. Nulumaing kay ti basketball, adu a kompetisyon ti mabalin mo a pakisalipan. Sige, sir. Padasek man tagin sayo ti basketball. Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball, tamang rugi ka nga agin sayo. Sige, sir. Nakasagana ak. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti Masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan. Nasipngoten. Naginsayo ak ngamin, nanang. Insayo manan, saan ka di akal-kalpas ti nakisalit mo? Aginsayo ak kanong basketball. Nagatuka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita. May mayat pa hingam tinarayan, nanang. Ngata, saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga aginsayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam no awan matla ti magimulam ka dagita. Nasaysaya at no agawid ka na dagos tapno makakayo ka mo. Ikagumaak, nanang. Aginsayo ak. Parang dayto yan, ti pagrugyan, ti paglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang ti lumatak? Ngam awan mat karga tabitukam. Parbangon pa'y laeng, ngam nakalinti ka, apay, papanam. Inakagkayo, nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Pagumata nga iti sapatos. Ay, parigaten na ka dahi tayo bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingka agpidpidot itinaspak asang ati kayo di tabantay. Siyak mo ti mausar iti sapatos. Saan adag iti coach? Saan ka pa yan ang makauawat? Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige, nanang. Inakontat no jak maladaw. Apay naglaladot ka. Madpadi ka di tibagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Ken sinapak tinapanag kayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag-insayok. Rubber shoes ti kayat mo asawan? Wen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, wen gayam. Saan ka di nga umadanin ti kasangay mo? O madanin aya. Ni, jak pa ikat mapupuutan ti panawan. Makumikumak ngamin. Aginanakamat ngamin Saan ka akanayon nga agbannog? Agyaman ha. Ore kasano. Sikat imang pumpunas kadag iti dagansen ko. Kasanoak nga tanawan ka. Ay sus, unay kat daytan apunas ti dagansen. Pud mo timbaga. Ore kasanot bannog kandiday ko. Nodda ka, makaginawa ak. Awan ka din pagsungrod yaw. Ta nakita ka dapat nagkayo di anak mo, idi parbangawn. Ne, apay asursurutem ti anak ko iti parbangon.
Anya ti panggap mo kan kwa na. Nambarak amang surot iti anak mo iti bantay iti parbangaon. Kano ka ibagbagam anak itam ti anak ko idi parbangon. Ita ibagam anang baram. Napanak iti kabangibang apurok iti kapsat ko masakit. Apay nga rod nga da ka dito inukunam anapan ka. Napanak nga rod idi malam kat namarbangon na ka nagsoblay. Iso anak itam ti anak ko. Kasta ka de. Kasta nga rod. Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siya ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan ti makan ije lamisaan. Ingka manganan, taing kaagiskwela. Makapasadot mo't, mami. Nabakak ngamin iti pasalip. Sana ko na makapan iti Olympics. Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanun tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Ay, masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak na kakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang nga talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilyan. No makaturpos ka, iti panagadal mo. Uwan, mami. No makadalak, mapanak iti sabali a pagilian. Iso nga igaed mo ti agadal. Taadamot aramatem a kwarta nga agadal. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilyan. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan amakapan ni Mario iti Olympics? Among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Sana bale? Tamakapan lata ti anak ko iti agduduma apagilyan no kayat na. Mapansamot ka no ni Bernard Amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalip ti pakadanunan na. Angam ti anak ko, ado apagilyan to ti mabalin ko apangibawunan ken kuhana. Wan met kit di taado ti kwartam Amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay, Amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadagiti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Uray nalatak to tinagan na, no awan mo't kwarta na. Naku na kanyak ti kotsyo iti basketball, agapo iti determinasyon mo, napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumeten nga ag-shoot. Nakiaya makadagiti kabataan ti barangay, sir. Isu matlagayam. Ala, sursurwam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno ad-adda ang makasursuro ka. Uwan gayam, sir. Ado dagiti kabarbaro paganurutan. Asaan miya nasurot, kabayatan ti panagayayam mi. Agsipod tawan ti kotsyo amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Uwan, sir. Kat namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tasikanto ti substitute no dati mabannog. Sige, sir. Ay, damok ti makibasketball. Isa, medyo agnervyosak. Anya ka diti imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalinak ka no a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon, iti agdudumang universidad. Ngam apay akasla naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatek. Wan gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo? Rubber shoes?
Wan, Ah? sige, lukatam. Takitaam no kayat mo matlaan. Wan, agyaman Ay, sige, kita man. Uy, nagpintas Agyaman kin ka, ha? Amo matalaga size ti sapatos ko. Anya day tayo sangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito, Pusarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y anala ko ti kinayom. Insagot da kanyak. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala nang. Gayem ko tinang isagot kanyak. Kanayon nakatulungan. Iyam amunak tumanmat kan kwa na. Wen, talaga yam amok to kada kayo. Intundum tang ti umno apanawan. Anya? Ay, anak mo asino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Maryaw. Sa anak ngamin na makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang apay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka no. Ha? Diyak matamon wapay. Talaga kas jay tay ayam. Adamabak, adamot mga bak. Awan pa'y kid din ganas ko nga gay ayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y mat. Nulakat ibagati ko siya, alumabanak manan. Adamanan ay ayam nyo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, parakan ka. Sayang, ta-reserve lang. Ada kanumot umay a cameraman kan TV host. Ay, kasanungay no awan nagpasukat kanyak. Di saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak ti agdadamo akas kanyak? Ay, kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumam. Na-injury ti may sa kadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaing ma. Ikagumak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard? Kini daw ko nga rod iti coach na bareng numaya ti panagay ayam na. Kat saan tulangan na substitute. Lalaingam nga rod Bernard. Gundaway mo dayto yan. Barang agbalin kan a basketball player. Sige, ikarkararag mo Ala, ingkan, good luck iti ayam mo. Wan, sir. Agaman na. Kitaan, sir. Kanayon nga isityo mo na iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan kwa na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan na ka nagkamalian ang irekomenda kan kwa na? Adon tinay-shoot ni Bernard, sir. At alaki tinasayat ang masakbayan na iti sports. Ay na, sapay ko ma, sir. Tapno agbali mo tanti pa nagbiag da. No agbalin a basketball player. Talaga nga da potential na. No agtalinaad ang napakumbaba, agbaligi lakit di. Nasimpatigayam ko, sir. Ikagkagumaan na ti makaalam. Nga uray awan pulos kabailan ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inana? Konforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damong pailang ti sumabak ngam adu ti shoot mo. Kablaawan ka, Bernard. Ay na, naglaing ka. Agyaman iti support tayo. Mayat lakit iti masakbayan, Bernard. Saan ka ko mga agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabaling nga ipanakil ko, sir. Saan pa yan anay basketball player? Ala, pagsaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT
540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalukoy ni Mr. Cruz ni Bernard, nga ginsayo iti basketball. Ingkagumaan ni Bernard tinaginsayo, kat dita, dagus mat anakasursuro. Inalad nga rod kas extra, iti aldaw ti panagayayam da. Insabak da ni Bernard, kat dita, dinayaw da ti kinalaing nang agayayam. Naibaga ti coach, apagsaritaan da, ti maipapan iti panagbaling ni Bernard, amay sa a player ti basketball. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awan pa'y mabalin ko nga panakil, sir. Sana pa yanaan ana basketball player. Ala, pagsasaritaan mi da ito'y kadagiti mga idadaulo iti basketball team tayo. Nakita da mo ti potential mo. Kaya't dak nga ta maibilang iti team, sir. Awan dua-dua ha. Damong pailang ti sumabak ngem ado ti puntos mo. Jak namaan na makaayamak. Aging gat nalpas ti game, sir. Isu anagasat ka. Kaya't kablaawan ka. Agsasaruno ti pananghabak mo kadagiti pakisalsalipam. Agyaman ak unakin ka, sir. Adda kalatamang tultulong kanyak. Kasta ak kadagiti nasisingpet ken natulnog a players ko. Adda ka din nasaya at anagunod mo itinapanam anagay ayamam. Nangabak kami, nanang. Adda inted da kas bunggunak. Kat aramatam ka di amin day tayo ti pagadalan. Jak maramat amin. Talibre mo ti tuition fee, ta varsity ak. Anya nga rod nga iti pangaramatam iti dayta. Basta ito'y kalapaw tayo. Iso ngayon kay gumatang iti materyales. Ah, materialis ti. Pagbalay, ipadakkel tayo kumaday ito'y balay. Tapno sana kalapaw. Ha? Apay, dakkel ti tangdan mo, anak ko? Adamit, saan unay adakkel, nanang? Si kamo ti masabat ko, papanam ka day. Ay na, inak gumatang iti pagpamerienda kadagiti trabahador. Asino tinangibaon ken ka gumatang iti merienda ti trabahador. Awan tinangibaon kanya. Trabahador ko ti pagmerienda. Anya? Trabahador mo? Ah, nagbalin ka kadin nga amo? Pagmerienda aklaang mat dagiti karpintero. Karpentero? Kayat mo asawan. Balayo ti maipatpatakdar iti asidag ti kalapaw yo? Wen, balay me. Mayat mo tirabak mo ah. Ibagam abalay mo ti ipatpatakdar da? Ay na, awan mabalin ko no di ka mamati. Sige, ditakan, tayin na ko. Agpaiso nga ta abalay da mo ni kati ipatpatakdar da iti asidag ti kalapaw da. Ay, kit solar damot ijay. Di kaawatan na balay da. Saan nga ta nga inlako da dayjay sular da? Saan ba it? Ta, dayjay lang mo tinabate adagada. No agpaiso abalay da, pangalaan da kumamot nga iti pagpatakder da. Ay, kit damag ko nga raw na nangabak ka no titim ni Bernard. Nakibasketball da. Basketball only? Makabalay? Ay sos, dakkel ti kwarta ti basketballista. Nang runan ano, player ti NBA. Wow, kasta nga ta. Ay kat nagasat nga rod ni Monica, taada anak na a basketballista. Ay talaga nagasat ah. Saan ka kadi amarigatan nga agad-adal? Kabayatan ti panagayaya mo iti basketball? Saan? No, da kalakit da ka na yun ang mga dingay kanyak. Nalabas samot dayta na. Apay, malidliday kalaunay? Awan umapay kanyak aliday. No, kanayon nga adda ka iti sibay ko. Naragsakan siguro ni nanang mo, idinangabak ka iti basketball, anya. Imbaga ka gumatang iti materyales. Tapadakkelin ni bas iti kalapaw mi. Diyay to nga rod balayo ti pakalaglagi pam iti naawat mo, iti panangabak yo iti basketball. Wena, oras sana dakkel. Ininutak apadakkelin ti balay mi.
No, danto kwartak manan. Ay, agyaman na kiti Diyos, ta saanan akas idi ti panagregrigat mo. Daytoy, kat gapo iti tulong mo. Agsagana ka, Bernard. Sumabak kan iti Olympics. Umadanin amang rugi. Sapay nagastok ti kwarta nga intadyo, manipod iti basketball. Nangaramatam iti kwarta. Impatarimahan ko ti kalapaw mi, sir. Mayat day taan nangaramatam. Ala, saan mo apagdanagan ti aramatam taad da sponsor mo iti Olympics? Ay, makadano na kun iti sabali apagilyan. Babayan iti kina-atletak, sir. Kastak met idi. Marigrigat kami met. Ngem babaan iti kina-atletak, nakaturpusak iti panagadal ko. Nakapanak pa iti nagduduma apagilyan. Nabayag kayo na, coach? Manipod na nga ka kadagiti nakisalipak a games, nagbalin akon a coach ti sports. Mabalin kamit nga agbalin a coach iti masakbayan no kayat mo. Naggasat kat ni Monica tanaadan iti atleta nga anak. Atleta laeng, naggasatan. Agpatpatakder da pa iti balayda. Naalakano ni Bernarday jay babaan iti kinaatleta na amaw. Manumot laeng ngay tinaala na akas atleta. Basit? Umadani ka no ti ipapan na iji pakaangayan ti Olympics. Ay, saan ko lang nga apalan? Ay, ada kwartak. Mabalin kumat nga ibaon ti anak ko. Iti agduduma apagilyan. Wan matkit di amo. Mabalin mo nga aramatan ti kwartam. Wan ang ni Monica. Anya ngay ti aramatan na. Makapan ti anak na iti sabali apagilyan nga awan apulos gastos na amo. Agdinamag ti panakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankan tumat iti sabali apagilyan. Atiwam tumat lang dayjay a Bernard. Apalak dayjay a Bernard. Player pa yan iti basketball. Pagin-insayo unda pa iti swimming. Para kano iti Olympics. Tanangab-abak kano idin. Asino launay dayjay a Bernard? Tanagado ti agtalakan kuha na a coach? Kasjayak kumamot iti kinalaing. Ado ti paglaingan na. Saan arumbang nga apalam, iho? Ado ti kwarta kan sa nikwata. Ngam da Bernard, awan sa nikwada. Uray marigrigat da. Taado ti agtalak iti kabaalan na, mami. Nakapapal. Anya? Saan arumbang apaapektaran ka? Saan arumbang nga umapal ka? Kasano kuma, mami? Nagasat, numangabak manan iti Olympics. Ay na, malmalpasan ti balay tayo anak ko. Saanin nakalapaw. Ikararag tayo ang mga bakak manan iti Olympics. Tap na mapadakkel tayo pa'y nanang. Adda ka di kas iti inted da, idi nakibasketball ka, anak ko. Dakdakkela nanang. Isungay daw dawat tayo ta mga bakak kuma. Ala, agin sayo ka nga rod anaimbag. Dakkel mo't gayam ti maalam iti kinaatletam. Wala nang. Sapay kuma. Tauray sana gold medal. Basta da kumamat. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze lang nanang. Naragsaka ka ng tiawan. Sa bagay, ado ti mapan iti Olympics, asaan a makagunod apulos iti medalya. Agan-anad ka no, da kayon ton iji pakaangayan ti Olympics. Kastamat kan ka ditoy. Agan-anad ka mata ka na yon. Awan ti pakaan-anwak dito'y Bernard. Si kakit di sabali apagilyan ti papanan nyo. Agan-nadak para kan ka. Ken, ninanang, ken dagiti kakabsat ko. Naggasat ti pamilyam, taipatpatag mo ida. Araramida kamin dagitoy. Para kadakwada. Ken para iti masakbayan mi. Ikararag ko ti baligim. Sapay ko ma, tamatunoy mo day taarapaap mo para iti pamilyam. Intondum tang ti umna panawan. Adan to ipudnok kan ka.
Anya ka di day tangay pudno. Inton dumting ate panawen. Saan pa nga ita? Kanayon ko manin ang makita di anak ni Monica, kanjay babae nga agnagan iti Sally. Girlfriend na ka di dya kunam akakuykuyog na. Ay, diya ka mo, amaw. Ngam kunamot ni Sally, akaadalan na ka no, amaw. Ay, kastala ang tisao dagiti agtutubo ita. Ang puutam to'y ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay kat daytan, apakaalaan iti sikog. Agpay sumat ti kunak. Uray kita agsikog to dayjay ababae. Sa bagay, no kanayon nga agkuyog ti babae kan lalaki, awan papanan na no di agsikog ti babae. Wen dayta ti mapasamak to. Tati kanayon nga agkuyog, adda milagro nga aramiden da. Mamati akmat di ta imbagam, amaw. Saan asan to ni Bernard tapno di natuktokan ti umasidag nga ire? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. At dakat madamdamag ko, a girlfriend ka no ni Bernard, ti kanayon na akakuykuyog amapan iti pagadalan. Asino day ta babae? No jak agbidot, sile tinagan na. Amangan pa'y kano no masikog. Asino tinakadamagam? Saanan anas kan amamwam no asino tinangibaga, taaduda, day tati agwarwara sa damag. Awan matimbagbaga ti anak ko a girlfriend na. Kanayon ko ida makita nga agkuyog, oray sumipngat. Ngam nasingpet ti anak ko. Saan na ang maaramid ti bagbagam? Ang mga nusingpet kitab mo ti anak mo. Apay nga rod ako nada amasikog ti kanayon na kakuyog. Imbag ta si mangpet kan si kaasingpet kitab. Nanang, anya ti sasawin nyo? Agpaiso ka di amasikog ti agnagan iti Sally a girlfriend mo. Anya? Awan girlfriend ko nanang. Kaadalak lang ni Sally. Kasano ko maamasikog, kat awan mo't asawa na. Si kangarod ka no tinangsikog ko na ni Anita. Asino ti patyon nyo? Ni Nana Anita, wano siya. Kayat mo asawan. Chismis laang tinaidanon kanyak, anak ko. Wala nang. Iso adi kay mamatpati, kadagita chismusa. Saan ka di nakadanon kadananang mo ti madi a chismis, Sally? Anya ka di day ta chismis. Ladingita, ngem madiday ti parakan ka. Aramid ti tao, asiping ti dila na. Saan ka maawatan? Ilawlawag mo man. Nakaungot nga ro din nanang. Taindanon da kan kwa na. Asinikugan ka kano? Anya? Ay, unay mo tan. Nagdakas mo tan, di pa nagkikita da kanyak. Bayaman, aramid lang ti salawasaw at tao day ta. Kasano no makadanon day ta chismis kanina anang ko. Sigurado lakit ting agdarum day jay. Ni kanunana Anita, tinaggapuan day ta chismis. Ibagak kanina nang day toy. Ibaga masaan apod na. Tapno inton makadanon kan kuha na ti damag. Sana maklaat. Agyaman at tayong bagam adagos kanya ka, Bernard. Unak na ibagak kanina nang ko. Sakbay ang makadanon kan kwa na day ta chismis. Lumabasak pa, dito'y arubayan niyo, Monica. Sakbay alumabas ka. Sika tinakaibaga kanyak, asinikugan ti anak ko, ti kaadalan na. Kwa. Agdarom ka no ti nana. Sika ti agsungbat no asino tinakaibagakan ka. Agdarom? Apay kagdarom? Agsipod ta saan matapod no. Pinadakes yo ti anak na, kan ti anak ko. Kwa, daytay, nagsaritaan milaang matkan ni Amo Claudia, ti may papaniti dayta abanag. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa, nakuna ni Amo, at ikano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak.
Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo italawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangabak ti team ni Bernard iti basketball. Kat addamat na awat da, akas gunggunada. Naragsakan ni Monica, iti imbagan ni Bernard. Amang ipatakder da iti balay, akasukat ti kalapaw da. Iti sabali abangir, nakariknamat da Mario ken Claudia, iti apal ken ni Bernard. Gapo, iti panagbaligi na. Iti may sangal daw, indanon ni Anita ken ni Monica ti chismis. Asinikugan ni Bernard ni Sally, akaadalan na. Papagayam, denggan tituloy tay serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Ay kuha, nako na ni amo ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laeng mo't Saan anasaya at dayta arabak? Padaksam ki din ti masaknan. Ala, urayam apaaya banda ka iti husgado. Ay, saan kumamot Ay, pakawanan dahak. Ti ina ni Sally ti pagkidawam iti pamakawan, taiso ti agdarom. Ay, kuha. Ay, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno din naklay darom aramidag. Dayta ti maalala ti chismosa akasken ka. Ingkag Pakpakaasi iti ina ni Sally. Napan kanumot nagpakpakasi ni Anita iti ina ni Sally, tapno di na idarom. Apay kuma nga idarom na. Indanon na kanukan ni Monica asinikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanonan ang masikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugay. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog. Pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang mindanon namot ang masikugan ni Silay. Sinubraan na tinagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismusa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Sally. Una ta, nagparparintumang kanuma it amaw. Anya ngay nga rudan ti itsura na nagparintumang. Ano siyak? Jak lakit di kayat ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan. Kunam nga si dagan ti ipapan mo iti sabali a pagilian. Matuloy ka di mo laang. Wala nang, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamat nga sport ti pakisalipam nga yan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, marathon kan swimming. Makisalipak iti dua nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan kanumat, nanang. Awan pa'y matkit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No dito'y pagilyan tayo. Angam sa balimot iji apagilyan. Ado tinalaing iji ngam siyak. Nga ta, ay lalaingam nga rod Madanagan ak nanang. Masigurado ka nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Ala, urayam amalpas ti training na, katagkuyog kayo nga agawid. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasipnot-mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Uray iti bigat. Madlaw ko asaan kayo nga kuykuyog.
Nasapa ngamin nga agjaging ije bantay sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Ala, sapay ko mga rod. Tamasupapakan ti ado arigrigat na. Day tati kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi. Tapno agbaliw met ti panagbiagda. Bernard, nangan ka din? Saan pa? Inuray ko analpas ti klasem. Taggid dantan. Nagbalon ka di? Intalamanganan ije kantin. Diyak namin nagbalon. Inlak am kay ti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ijay ti angin. Ijay ti amangan. Apay mat nga inlakam nak. Saan mo matakasangay Ado nga mintin na po'y kan masida. Inadukting karga iti pagbalunak. Intan, Apay, anya ka di masida ko na. intuno alamas kan pakbat. Wow! Ti paborito. Sige, inta nga ruden. Sika ka di nagluto ka dagitoy, Bernard? Ninanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipot agin ensayo para iti Olympics. Isunti aglutluto. Nagbaliw nga ruden, no kasta? Dakkel ti nagbaliwan na. San pa'y unayin anaungat? San pa'y unay ama banbanog? No kasta, bannog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipot adamal alak iti basketball. Sanin amapan makitang tangdan. Imbagak alabaan na langan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alakit din, mangantan. Di ka mo't umayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakadain? Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal ka naging ensayo. Aya, apay nga agin insayaw. Para iti Olympics. Kas iti inararapap ni Amo Claudia, papanan ko mati anak na. Diyak amo no inarapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Kat no agbaligi, baknang kayo kaday. Saan mo tabak nang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na doon ya. Saan mo't? Kasmo't laeng iti sigud Tilaeng nagdumaan na sa anak unayan nga agparikot amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta kaday. Ala, labsan ka pa'y nga raw do. Inna ko ni bodega, taada bayar nga umay. Saan mo mutakadwan ni Monica? Di na ka no masangaw, bimak nangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kastati ko nana, saan ka no na makitangdan, taada ka nun kwartada, di na ka nun masangaw. Ay, kita man la ti taaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay ditaw? Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Panagrik na nakadbak nangan. Pudno nga tati bagbagam. Ay, ang mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Pudno ti bagbagak. Promise. Lumabas sa pay, Monica. Adda ka di matrabaho ita ije bodega. Ay, ada ngamin umay abayar. Urayan nakta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databi man kan. Anya kumangay ti ibak nang ko. Kino isumati ko na ni Anita. Ay na, jakla na ka umay idikalman ta naglabaak. Saan ngamin amasangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ijay pagadalan. How? Garaw mga ron ni Anita, anti kinachismusa na. Nalpasen dagiti papeles mo amapan ija abroad. Agsingsingpot kay jay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasen dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan nakatikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka apanawan? Kayat ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad. Nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami.
Unaam ni Bernard. Taumada ni kano ti ipapan na iti sabali a pagilyan. Nagtulagan mi iti kapsat ko. Asabten na kanto. Ijay airport. Agsagana kan, into numayan alawas ti ipapantayo iti sabali a pagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay, saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes, isupay nga awitem. Wen, sir? Makadano na ko niti sa bali apagilyan nga awan gastos ko? Dayta ti pagsayaatan na iti may nga atleta. Nalakapay nga iprasis dagiti papeles. Ulitek man ang tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo. Matunoy ko dagiti rapap ko. Babayan iti kinaatletak. Wen, ala, agsagana ka nga ruden, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. Wen, imun una ngam ni Bernard. Ngam apay akaslasaan ka anaragsak, amaw. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak moten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no, ti kabadyan amarik na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Ay, diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak laangan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kaya ti chismo sa akadwa ijay balay. Ah, Ang mga noan adda ang maistresak, agkakanat tumanan ti matangtang abmo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Angin, agore kayo, sir. Apa nga da makita ka magmag na, ket maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wenno iti kalsada. Magpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadag iti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Angam dito'y kat sana mabalin. Ure ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwa nga ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumak ti makagold. Ala, aginana ka. Saan ka ngagbambanog? Ipampaminsan munto inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? O may ka, intayo pa siyaran ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak, mat? Liklikam ti agnerbiyos. Relax ka lang. Ti panunutam kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Ket sa anak nga agnerbiyos. apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngem ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Ah, kayat na asawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti ipangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apaset te serye tayo ita alawas ana paulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay asaan ani Mario ti simong bata mo. Makumikom kano iti girlfriend na. Kuna ti kapsat ko. Kaya't naasawan. Di nakakailiw, tajay kaayan ayat na ti ipang pangruna na. Kaslakastan. Oh, agbababawi ak anang ibaon kan kuha na ija abroad. Sumagmamanula ang abulan na ijay ngam kailiw mo namaw. Amok la akas to eh. Diyak ko man inbabaon ijay. Nalipatan na ko, jay kakaisuna nga anak ko. Pagawiden yun amaw. Di namot nga ron mapanawan, jay kaayan-ayat na. Nainlablaunay iti kaayan-ayat na. Iso di nakapay masako nga awagan, amaw. Iso ang maladinyi tanak unay. Ay, nakaro ababawik anang ibaon kan kuha na ijay. Saan ka di adanda ni Dina kaya timapan, amaw? Day tati malik. Di na kayat, ngam pinilit ko. Apay nga pinilit mo, amaw. Gapo iti ayat ko nga agparamag. Syaklakit nga ron tinaawanan. Oh, nalipatan naksan ni Mario nga anak ko. Napatpatagan kan kuha na ti kaayan-ayat na. Naliday ni amaw. Nalipatan ka nun ni Mario nga anak na. Ay, kaasimat nga rod ni amo ano kasta. Imbagkan ka tawan gastos mo. Ngam nakapan di anak mo, ijay Japan. Saan anak kadanon ijay, no saan aga po iti kinaatleta na. Mga bak nga tamat. Adan samot ka no dakkel agunggo na ti mga bak iti Olympics. No makaala ka no iti medal, dayaw tayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakder na. Ay, kasta ka day. Adan to ka di balatok no mga bak ti anak mo. Saan adakas tagpabalato no mga baklakit di. Narigat ti mang namnama, ta saan pa'y analpas ti pasali. Nangagko ti saritaan nyo ko ni Anita itay. May papanitian niya. Ti kinaliday ni amo. Ay, nagrigat mo nga agpaisaw, no ti kakaisuna nga anak na lipatan na ka na niya. Day tangag paiso tinasakit arik na ti may nga ina. Ay, sigurado. Ay, inaramid mo amin para kan kuha na. Ang inton pimanaw, di na kan talyawan. Sapay kuma, ta saan ang maaramid ti anak ko kanyak ti kasta. Ay, pagrigatan na ti may nga anak. Pudno tako na. Agsagana kan Bernard, marathon ti umuna apakisalipam. Ano gaya mapagilyan ti kalaban ko, sir? Ure aduda, imulam di ta panunot mo asikalaeng ti kalaingan. Ala, ingkan, dandanin mangrugi. Good luck iti laban mo. Agyaman ak, sir. Sapay ko ma. Tasan asyak ti maudi, sir. Good luck iti laban mo. Nimat na na, Claudia, ti masabat ko. Naliday mo tamagmag na. Ah, naimbag nga aldaw mo, nana. Ay, kastamot balasang ko. Sika ni Selly, saan ka di? Wan, nana. Apay ka di analiday kayo. Ay, amom, balasang ko. Kasangay ko ita. Ururayak no kablaawan nak ti anak ko itang aldaw. Ngam awan mo't mauray ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, nana. Amang ano adala pa ka kumikuman na. Iso adi na kayo kinablaawan. Nalabit akasta balasang ko. Agyaman hak iti kablaaw mo. Amang ano naragsak ti anak yo. Iso adi na kayo nalagip, nana. Agragsak kayo latan para kankwana. Nasaysaya at kumano adda ditoy. Di nakat malipatan timang kablaw kanyak.
Agsipon tada kayo laang ti kabalay na nana. Amangan no, damot mang parparagsak kan kwanan, iti ayan na. Kunak tumat Bernard, sika tinangabag. Agpaiso ka di daytoy, sir. Sana kang agtagtagainat. Pudno launay. Gold medal tinaalam. Jack ni namnama daytoy, sir. Timaddan iti gold medal. At dan supapak dagiti rigrigat mo. Amangan pa'y no adu tagpa-endorso ken ka. Isong agsagana ka. Adunto timang interview ken ka. Radyo ken TV. Endorso ko na yun, sir. Wen, basta may saka na gold medalist, adulagit di tagpa-endorso ken ka. Kadakkel ti bayad dita. Kasta ka di, sir. Hello, Bernard. Kumusta kan? Ada ka din nakisalipam? Nangabakak iti marathon, Sally. Isagot ko kan katibaligik. No di tinulungan idi. Awan ko madaytoy. Kablaawan ka. Kunak tumot ka ba alam dayta? Ay, di mo pala ko maibagbaga iti sa bali, ah. Sikalatin ang ibagak. Amo ka din dananang mo? Saan pa'y? Surprise ang tulangan. Maragsakan tulakit din ni nanang mo, Bernard. Sigurado, ah. Maragsakan akmat parakan ka. Agasam? Gold medalist kan? Sige, Rod. Ay ayaban nak namin ni Coach. Bye. O sige, bye. Kablaawan ka. Si kamanen tinakala iti gold medal para iti linnangoyan. Jack ni namnama daytoy, sir. Umadanin amalpas ti Olympics. Dandanitay agawi din iti Pilipinas. Nagasat ka. Dua a gold medal tinaalam. Dakkel a pamadayaw ti ipaay mo iti pagilyan tayo. Dakkel at tulong iti pamilyak daytoy, sir. Kadita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam, gapu iti kinaatletam. Ituloy ko lang ti daduma pa yan na rugyak, sir. Kas kumay ti basketball. No agtultuloy ka a basketballista, sumikat kan bumaknang ka. Tadakkel a kwarta ti malala dagiti basketballista. No, dama nga apasalip dagiti atleta. Makisalipak lata, sir. Hello? Sino daytoy? Hello, Mami. Ah. Happy birthday. Nagmalmalam nga inuray ko ti awag mo, anak ko. Nagpa-share kami ngamin kanidali, Mami. Sino day taadali? Taapay analipatan nak. Girlfriend ko, Mami. Anak, agawid ka kuman. Kailiw kan. Diyak kayat ti agawid dita, Mami. Diyak kayat apanawan ni Dali. Di nak ka di kailiw, anak ko. Si Kanti umay dito, Mami. Diyak mapanawan ni Dali. Bye! Kasanon ti sanikwak dito no surutek ti anak ko, ija abroad. Andakan, anak ko. Una nang, nangabakak. Dua gold medal ti inabak ko. Ay naglaing ka na anak ko. Adapay papanak na nga. Interview ndak ka no. Adapay pa-endorso kanya. Anya day ta endorse. Diyak maawatan, anak ko. Adda ngamin dagiti maaramid a patalastas iti TV. Siya, tikas lamang ipatalastas, nanang. Anya, maipakita ti rupam iti TV. Una nang. Sige, tamasapo lang mapanak. Ay na. Naggasat kan, anak ko. No ipakita da iti TV ti rupam. Nga marigrigat ka laang. Agparang ka iti TV, gapo ka dita atleta ka. Una nang. Nangabakak ngamin. Sally, umayak man. Uy, Bernard, ada kang gaya man. Apay adi kay mawag. Kayat mo ka diti awag, nimti umayak diti balayo. No kayat mo, agawid ak pa taawagan ka. Si Kamat, ala, umunag ka. Thank you, ha. Kumusta iti gold medalist nga atleta? Ada mang interview kanya para iti endorsement. Awisin ka kuma. Sa dino ti pangawisam kanyak? Ije pagadalan. Ije dak nga interviewin. Agasam? May sakan nga endorser? Endorser na?
Saan pa'y mo ta napasama? Aguray ka. Ha? Malagip ko dahi ta klase ti sapatos, ah. Nakita da suot ko dahil ta klase ti sapatos. Tiintad mo. Apay dahi ta sapatos. Iso ti endorse ko. Ha? Kayat mo asawan? May patalastas dahi ta sapatos? Kat sikat ti endorser? Imbaga ngayon regalo ti kapatgan iti biyak ko. Ores ka, karaman ka mat ama ipatalastas. Duwata nga ag-endorse. Ha? Karama na? Wen, ti maaramid nga script na, ket na irigalo iti may isang atleta. Insuot ti atleta ti sapatos, ket gapit ti leta, nangabak. Tanayaramidan pa igaya man iti istoryana, ah. Nagmayat tupay ti istoryana. Nalpas ka din ti imbagam nga i-video yu ang patalastas, anak ko. Una nang, urayan tayo man na maipabuya iti TV. Dadaal mo't day ta nagbasit kandaan at TV tayo. Di kayak da nagtasukatak day ta iti dakkel. Kani padakkel ko ti balay tayo. Ha? Maaramid mo dagita? Gapu iti kinaatletam? At dapat yung kinasaritak nga inhinyero, ang mga ramid iti balay tayo. Pabaliwam manen ti balay, anak ko. Balay to ti may sa kadag iti kabsat ko daytoy. Agpaaramid ak pa iti sa balay iti syudad, nanang. Adda ka di pagpaaramid mo ijay. Una nang, kan nakagata nga kon iti lote. Nakitayo ka di patalastas a sapatos. Akitam ka di mo. Kabaranggayan tayo pa iti nang ipatalastas. Uray siyak. Nakitak mat. Ken, amuyo ka di. Adda nakadamagak nga alaan da a player iti NBA ni Bernard. Ay, dakkel ka di kwarta iti player iti NBA. Amaw. Ay, dakkel ah. Bumaknang adi na oras ti marigrigat ani Monica. Ay, saan lang nga anak na tinagasat? Pati ti akin anak ah. Ay, bumaknang gaputa at lita. Gasot man. Marigrigat da idi. Ang nagbaliw ti gasat da. Gapo iti kinaatleta ni Bernard. Awisen kayo man amin kakadwak at trabahador. Kan da kayo meten aamo. Anya ko mati pangawisam ka na kami, Monica. Pa-blessing ngamin ti balay ti anak ko ijay syudad, amo. Kaya't kayo amin nga awisen. At dabalay ti anak mo, ije syudad. Amo, nakuna na nga awisen kayo amin. Taagraragsak tayo, kalpasan ti pa-blessing. Ay na, kablaawan kayo nga agina, Monica. Uray bimak nang kayo, di yulat ta nalipatan ti kabaranggayo. Nagsayaat nga atleta ti anak mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.